Malawi Today. Koma chimene ndifuna ndinene panopo ndichakuti pepani itatuna ndingoyalula kwenso pang'ono pene ifeyo ndiye ma-veterans a Malawi Congress Party. Achakwera anatipeza anayambira ndale zawo ku Malawi Congress Party nyumba mwa ineyo ndimadutsa ndalama zanga mchiko mamanga kwathandiza baba nding'alule koma kungotenga mpando oyambirira kuchotsa nalini 2014 tazunzika maveteran onse anatichotsa eno ake chipani tinali kunja inu muti munali kunjwera zaung'ono ifenso tinali konkuti. Koma chimene ndifuna kunena panopo achimwenangawa ndimadandaulira kunena kuti maveterans tikuvutika mutiuzira president apita Mutharika ananena kuti ndauza kuti akuyankhulani nokha. Apita Mutharika anatitana ndi maveterans ena kambani tuti umphawi akuluakulu enawa ndi akulu anali akulu koma kuyambira nthawi imene ali mboma amathandiza achitembo amene matenda awo amalera ndi Peter Mutharika mukatithokozeni mpaka nakufika ponena kuti amapita okacheza nawo ku State House sama kuika mma newspaper ayi kuli a regional chairman Abaza Kaunda tinauza adwala matenda onse analera ndi Peter Mutharika ali mboma maliro awo bokosi anagula ndi Peter Mutharika. So ma veterans onse mukatinenera nduna kunena kuti akuthokoza kuti mwabwera chifukwa chokuti wathu sanatilere wathuyo ndi amene amatizunza kuti chankholokolo tikamudzudzula komano ukoko kwanebako kumene amati ayi tikuthandizani olo nthawi imene analiwo kunja ku opposition timalirabe ku Page House adwala kuno chifukwa choti ambiri ma veterans anali akuluakulu. Peter Mutharika mukamuthokoza. Professor ndi munthu wachikondi. Professor ndi munthu amene olera anthu pano nthawi imene akulamula inu a Congress musiyeni alamule ndale tipanga 2028 timusapote Peter Mutharika. Eti maveteran onse mukatinenere kwa president kunena kuti amusapota anthu ambiri ku Malawi Congress Party mafoni ndi malandira ngati mmayankhula nawo a Peter Mutharika kauzeni kuti ifeyo takondota abwera chifukwa mchewayo amadalira ulimi ndi anachinyizika koopsa. Chipani cha Malawi Congress Party sicholako koma tsogoleri ake tinene pano ifeyo kuchipaniko timazunzika ngati mmene mazunzikira inu. Haleluya. Patsogolo mene Yesu abwera amene woyera azafika kwawo tizanena nthano mwagonjetsa tidzazindikira bwino patsogolo. Hakainde Hichilema ku Zambia uko maitsa 1000 etu ndikufuna chimanga kumeneko chimanga nkupezeka deal kuchitika within 30 minutes within 5 minutes zinthu kutheka zimenezo nawo mene manja president inu DPP oye. kani? Kusintha kumene bakufuna Malawi kwarani kodi? Kosononga chuma cha Malawi yayi, chuma cha dziko yayi. Ndiye chimanga chagulidwa chiyamba kufika Malawi muno posera wompano kuti Malawi muno njala irani kodi? Ite. Zomvetsa chisoni kuti anthu ena anatenga ndalama za boma mu dzina la mega farm kulima chimanga, chimanga chonse kumachisunga kuti anthu inu mudzivutika. Zona zimenezo tithokoze kumwamba kuti DPP yalowa mboma MCP idatuluka, chifukwa anthu amene achakabe boma mpaka lero anthu fere kanapsa ngati kupsa osamasewera kutha tikanatha. DPP woye! Kodi Amalawi zoona zaka 5 mosera mbira kugula fertilizer kubuchala chaka choyamba, chaka chachiwiri ufarmers, chaka chinachi East Bridge, zaka 5 osamanga wozolondola amene amafuna dziko zabwino. Ndi chifukwa tabwera anthu akusalima kuti mudativa kuti muvotere DPP pamodzi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Pachifukwa chimenechi tabwera kudzapatsani saluti kuti ambuye azitsogolerani. DPP oye! Komanso a president ananditumanso kuti tikudziwitseni kuti fertilizer pakali pano akuyesetsa kuti apewe mayi munomo posayidwa pompano kuti anthu tigule fertilizer, chifukwa kudziwa kuti anthu a Central Region chimene timadziwa ndi kulima. Ndi a president ndife tonse pano sakugona kuonetsetsa kuti fertilizer afike mu nthawi yake, monga kuna anthu azanyengo kuti mvula itha kugwa mofulumira chaka chino kuposa zaka zonse zapitazi. Ndiye zimenezo zili pa ndondomeko ndithu kukonzakonza kuti fertilizer abwere mu nthawi yoyenera. DPP oye! Apita Mutharika kodi mwezi watha chilumbirireni? Chimanga chagulidwa chikubwera, chumaso cha dzikonso chapaswani kodi kuyenda bwino. Limeneyo ndiye boma limene ife timalifuna kuno ku Malawi. DPP oye! Anthu akusalima anadzabwera pano ali mboma ama Congress Party ndi amene chigulu nduna 9 nduna zonsezo zinambiri zinagwatu, nduna zinagwatu. DPP oye! Amatine na ife kuti musamatimvere tikumabwera pa zinyenga zathu bububububbu ali utatenga Salima ife koma atu DPP ilu inapeza kulo 62,000 votes tikuvana MCP 40,000 amarona katulani kodi tikusewera koma timati mlandithu. Ine ndifuna kupempha kunena kuti mbomamu my Congress Party idaononga ndipo zinthu sizili bwino iyayi. Sili kudziwa kuti a president iwo ndi nduna zawo mbomamu amapanga chani, koma zinthu sizili bwino. DPP oye! Achakwera tinawapatsa 5 years. Pa 5 years chimene apanga ndi chani? Palibe. Ndiye pamene a Professor Arthur Peter Mutharika akuwoza dziko lino, akumanga dziko lino, tizindikire anthu akusalima komanso ife Amalawi muno Malawi kunena kuti zinthu anaononga kwambiri. Taonani anthu oyipa ku State House pakomba pakasete bodu kumene mu. Pamene pali munthu pamenepo olopsa mtimako umatero munthu. DPP woye! Ngati akuononga State House kupsa mtima kuti nzawo asakhaleko, amene ali ndi munthu si ufulu umenewo. DPP woye! Ndiye timatero kunena kuti zinthu zikhala bwino monga president agamula kuti sukulu zaulere yamba pa 1 January, komanso forex ikayamba kubwera, komanso chimanga ndi chimene chikubwera pachi chitsikanso mtengo pompano. Tikhale anthu odekha monga tadekhera kwa abusa aja, tinapasa zaka 5 osayankhulayankhula yani eti. Koma ndimafuna ndina kuti ndipereke support yakulu kwambiri kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamule dziko lino mwamtendere monga adapatsira Chakwera. Ife zaka 5 a DPP sinapange mademo, tinapangako mademo? Ndiye tisadyetsane mambali iyayi, tisapatsane phuma. Mwalephera kuyendetsa bomali kwa zaka 5, mutisiye zinthu tikuona DPP kuti anthu akumudziwa ayambe kusangalala. DPP woye! Tikumaona na nyamani tikumalemba iya line ya mafuta pesa mafuta pesa mafuta amenewo munamangisa nokha, ndiye mudziri yayi mafuta 2 days omweyi anthu atichamba musamale mafuta mapisa nokha, ndiye kumalembaso kuti yayi mafuta amakale kuvuta. Ayi, mafuta awa anaononga ndiwaja ndalama zonse anthu anaba. DPP woye! Maunyolo tu ayenda. Tikuvana eti? Maunyolo atati wodi chifukwa anthu aba mbomamu sunasiye yayi. Ine amandimanga ndikhaliza boza certificate kumandimanga nkhaliza boza za MRA mmenewo abera mbomamu ndingasiye? Musamale mulipo, musamale mulipo. Tikumangani ndithu, tikumangani ndithu. DPP woye! Sikuti ife timanga anthu amene sanalakwe iyayi, koma timanga anthu amene atati kodi naye amene azoyenda ndalama za Malawi, amene atati kodi amene azoyomba misonkho ya Malawi, amene atati kodi kundende, kundende kuchedwa ndithu. DPP woye! Makumbukira ndawerenga vesi yanji? Ekesodo nawerenga Ekesodo 14:13 vesi yani 14. Ndinampempha Mulungu, ndimapemphera kuti Ambuye atilemekeze, ndipo mawu akulu adati Aisraeli awoloka powuma, ndipo ndikanena kuti DPP iwoloka potani kodi? Kodi tawoloka powuma sinoka powuma? Ndipo mawanena kuti Farao alondola Israeli 13. Ndipo Mose ananena ndi anthu, musaope, chilimikani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene ndidzakuchitani lero, pakuti Aigupto mukuona lerowa simudzaonanso. Yehova adzakumenyani nkhondo ndipo inu mudzakhala chete. DPP woye! DPP woye! Timawerenga mawu a Mulungu pozindikira unena kuti pa ife tokha sitikanakwanitsa kuti tigonjetse Malawi Congress Party. Zinthu zitu zatengera Mulungu. Si nzeru zathu, si kumphamvu, si nkhondo, sagangata kudziwa, sagangata ndalama, sakambalame, si ndani, koma zitengera kumwamba. DPP woye! Chinthu choopsa chimene anthu simmachiona, chimene takhala pansi ndinapanga observe chinthu choopsa, kunena kuti anthu tinkati Chakwera ndi mbusa, koma atalopa mpando paja, olo tsiku limodzi kutenga Baibulo nkuyenda masonkhano kupemphera. Kodi mmati nkhondoyo apambana bwa opanda Mulungu? Ndiye ife daona kuti o apita ku midima pansi pa nyanja, ifeyo tigwise ntchito Mulungu. Sinapambane kodi? Mawu a Mulungu anena kuti aliyense amene amakhulupirira dzina la Yehova nayitanira pa dzina lake sadzachititsidwa kuifanisa manyazi. Tinampempha Mulungu kuti atilemekeze. Mulungu sandilemekeze? Ndiye ndifuna nkuwuzeni lero, date ncha 26 October leti, DPP izikosechana ma president mboma sidzatulukanso. Mwandimva eti? Ndati aChakwera sadzapeza mavoti tsa 2 million, anapeza? Peter Mutharika adzapeza mavoti wayambira 3 million pita kusanapeze? MCP samale kuteloko imene chayitha. DPP woye! Iyayi, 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 akusewera, akusewera, akuta akusewera. Imene ija itali kodi itha. Malawi munomo kulibe Malawi Congress Party, imene ija itha. Tikumvana kodi? Imene ija ndi satana party. Tikumvana? Satana itali kodi? Chipani chosafuna kulapa iyayi. Ndi mawu amenewa ineyo ndimafuna kuti ndikusiyeni, tikuthokozeni. Ife ndabwera kuno kudzakuthokozani anthu akuSalima kamba kovotera Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, komanso kudziwitsani mapulogalamu amene adakonza Professor Arthur Mutharika amene ali manifesto mwathu ayamba kutheka, monga school fees kuchotsa, zikuyamba school zaulere pawani pano, komanso kudziwitsani kuti chimanga a president agula kufuna kuthana ndi njala imene ili muno Malawi.